Mae Llinell Gymorth yn byw heb ofn ar agor 24 awr y diwrnod, 7 diwrnod yr wythnos a bob diwrnod drwy'r flwyddyn. Mae rhywun ar gael bob tro I ateb unrhyw ymholiad neu bryderon sy'n gennych. Pan ydych chi'n gwneud yr alwad neu'r cysylltiad cyntaf hefo'r Llinell Gymorth, efallai bod gennych chi bryderon am rhywun sydd yn agos atoch, unai ffrind, mam, chwaer, brawd, tad, cyfaill neu rhywun ydych chi'n gweithio hefo. Dyn ni'n cael galwadau'n aml gan bobl sydd yn teimlo'n rhwystredig am yr hyn maen nhw wedi glywed. Maen nhw'n clywed bod eu ffrind neu perthynas yn diodda, ond eto ddim yn gwybod beth I wneud am hyn, a mae hyn yn gallu bod yn deimlad o euogrwydd yn aml iawn. Mi fysa ni licio deud ar y cychwyn I bobl beidio teimlo'n euog o gwbl, I fod yna i'r person a jyst I weithio drwodd efallai fel dwi'n deud, troed cymorth ymarferol, gallu jyst fod yn glis yn ganol y nos. Mae'n bwysig ofnadwy I bobl sydd hefo pryderon am rhywun. Iddyn nhw gael y teimlad hefyd bod cymorth ar gael iddyn nhw. Mae hwn yn gallu bod yn amser pryderus ofnadwy ac yn rhywbeth fysa'n achosi ofn I bobl achos maen nhw'n gallu gweld beth sy'n ymlaen a weithiau'n teimlo'n rhwystredig yn yr hyn maen nhw'n gallu gynnig fel cymorth. Mi fysa ni ddeud, da ni ar gael i'r pobl yna gymaint ac yda ni i'r dioddefwyr eu hunan. Os ydyn nhw eisiau galw ni unrhyw adag ddydd neu nos, mae Llinell Gymorth yna iddyn nhw.